السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم غتلقاكم بخير وعلى خير. Bonjour les filles, aujourd'hui ان شاء الله on va faire des mini pizzas. Voilà, donc on commence, bismillah. Donc j'ai 3 verres à thé tiède d'eau, donc l'équivalent de 400 grammes. 400 grammes de farine, le quart d'un verre d'huile, 37 millilitres, sel selon le goût, le quart d'une petite cuillère d'ail en poudre, un peu de poivre, 8 grammes de levure chimique, 2 grandes cuillères de poudre de lait et une grande cuillère de levure boulangère. Donc هنا البنات عندي 3 الكيسان ديال اتاي ديال الماء، هذا بحال هكا بالعبار عطاني 400 غرام. عندي هنا 400 غرام ديال الفرينه، عندي 8 غرام ديال خميره الحلوى، عندي الملح حسب الذوق، عندي هنايا راس معلقه ديال الثومه غبره، وعندي شويه ديال الابزار، عندي 2 معالق كبار ديال الحليب بودره ومعلقه كبيره ديال الخميره. ندوزو على بركه الله. Donc là je vais mélanger, donc je vais mettre l'eau, نديرو الماء، الزيت، l'huile, la levure, le lait en poudre, le sel, l'ail et le poivre. Donc هنا درت الثومه غبره، الملحه، الحليب غبره، خميره العجينه، غنخلطهم مزيان وغنزيد الفرينه. Pour la farine je vais en mettre petit à petit pour voir le parce qu'il y a certaines farines qui absorbent vite et il y en a que non. Donc هنا الفرينه غنزيد غير بشويه بشويه وانا كنشوف، حيت كاينه الفرينه اللي كتشرب كاينه اللي لا. غنزيد الخماره، donc je rajoute la levure chimique et je mélange. Voilà les filles, donc là pas besoin de la laisser lever, donc là directement je la mets dans une poche à douille et je vais commencer la cuisson inchallah. Donc هنا بلا ما نخليوها تعاود تخمر غنديرها في جيب حلواني ونبداو كنطيبو. Donc voilà les filles, dans une poêle bien chaude, donc on baisse le feu et on vient mettre la pâte. Donc هنايا انا المقله راني نقصت عليها مزيان تتسخن مزيان المقله، نقصوا عليها. انا المقله عندي ما تتلصقش، الا كانت المقله ديالكم كتلصق دهنوها بشويه ديال الزيت. Donc c'est votre poêle à alcool, n'hésitez pas à mettre un petit peu d'huile. Donc juste un peu d'huile dans un sopalin et vous essuyez la poêle. Donc ما تكثروش الزيت، الا بغيتو ديروه ديروا غير المقله فيها شويه ديال الزيت نقيطه ومسحوه بقاعه ديال المطبخ صافي وبداو كطيبوا. دونك هنايا البوطه ناقصه مزيان، غنخليهم حتى يطيبوا من التحت ونقلبهم. دونك لا à feu très doux. Une fois que c'est cuit par en bas, on les retourne. بعد ما كملناهم في الطياب ديالهم تيجوا صراحه رطبين وهشاش بزاف، كيجوا بحال تقريبا البانكيك، تيجوا صراحه فنين. دونك هنا بالنسبه للحشوه كل وحده دير اللي بغات، الاختيار ديالكم. بغيتو ديروا فيهم البصله والفلفله، بغيتو ديروا فيهم الكفته، بغيتو اي حاجه بحال عماره عاديه ديال البيتزا. Donc voilà les filles, une fois que je les ai finis, ils sont super moelleux. Donc pour la farce, vous mettez ce que vous voulez et ce que vous aimez. Donc vous pouvez mettre des poivrons avec des oignons, vous pouvez mettre de la viande hachée, du poulet, ce que vous avez. Donc moi là j'ai de la mozzarella, j'ai de la crème fraîche, du fromage roquefort, sauce tomate et du thon. Donc هنايا بالنسبه للحشوه انا عندي هنايا موتزاريلا، عندي صلصه ديال المطيشه، عندي الطون، عندي هنايا الفرماج روكفور، وعندي لا كريم فريش. دونك هادو بثلاثه غيتواتاو مع بعضياتهم، وهادو تاني بثلاثه غنديرهم بوحدهم. فوالا هنا البنات في نفس المقله غنعاود نحط هادو اللي صايبنا، دونك لا بات بحال هكا. دونك لا جو مي لا بات je la remets dans la même poêle, donc à feu doux encore. Donc je mets de la sauce tomate.
fois que je les ai finis, donc là voilà, je couvre et je laisse le fromage fondre donc à feu très doux. دونك هنايا نقصت البوطه مزيان وغطيت، ضروري تغطيو باش يذوب الفرماج ونخليوهم حتى يكملوا الطياب ديالهم. دونك فوالا لي في، اون فوا كو لو فرماج ا فوندو البنات، دونك دابا غادي ندوزو باش نصايبو اللي فيهم لا كريم، دونك اللي فيهم لا كريم فريش. دونك لا اون فا فير سو ا لا كريم فريش. دونك جو بران لا ميم شوز، دونك on va faire la même chose. Donc on étale la crème fraîche. Donc, pas besoin de l'étaler bien comme il faut parce qu'elle va fondre, du coup elle va s'étaler toute seule. بلا ما تبقاو مضاربين معاها، غادا غير تسخن وكتسيح غير بوحدها. Voilà les filles, donc là pareil, une fois que le fromage a fondu, je vais rôtir. صافي هنا داب لنا الفرماج، صافي تنحيدو من دغيا كيذوب. البنات كملنا البيتزات ديالنا كيف ما كتشوفوا. دونك هادو تيجوا فنين صراحه، بجوجهم تيجوا رائعين كما قلت لكم، عمرهم باش ما بغيتو. Voilà les filles, donc une fois qu'on les a terminés, donc comme je vous ai dit, vous pouvez mettre ce que vous voulez comme farce. Donc voilà les filles, donc regardez-moi cette pâte, elle est super bonne et comme je vous ai dit, donc c'est facile à faire. Donc j'espère les filles que la recette d'aujourd'hui vous aura plu. Donc je vous dis à très bientôt inchallah. البنات كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. كنقول لكم الى فيديو القادم ان شاء الله. خليت لكم الراحه، سلامه.